Lu dari sono, Dut. Lu dari masjid sono. Lu udah. Jauh. Lu dari sono, sudah. Udah. Gini-gini aja udah kerja. Kagak pernah rapi gua. Mau pulang kagak dibolehin sama pemerintah. Ya, gila. Sekali kagak pulang kerja gini-gini aja udah. THR kagak turun. Duit kagak, gaji kagak naik-naik duit. Bingung gua. Sabar aja, sabar, sabar. Ya, juragan emang pelita setengah mati. Gua kempesin tuh orang. Nah. Kita tanya-tanya orang-orang susah itu. Lagi pada nyapu bujang. Woi, Susah. Kerjaan dari situ kagak maju-maju lu. Maju-maju mau maju kemana? Lihat, lihat. Yang susah siapa sekarang? Yang susah. Siapa? Lah gua mah kagak pernah susah. Lah, kemarin lu habis nipu gua 500 ribu sini. Lah itu mah gampang, lu ke rumah gua aja gua kasih. Duit. Kagak gua kasih. Lu ngapain kan di rumah gua? Au, ah, gelap lu kagak jelas mau ngapain di sini. Tadi gua liat rame-rame di depan. Ada Bang Sarbili mau kemari. Kali aja banyak makanan sini gua mau kemari. Lah, makanan aja getol lu. Lah, siapa amat. Tinggal bini. Lah, berarti susah kan lu? Syukurin dah lu hidupnya begitu. Salah aja gua. Salah aja gua. Emang ada siapa tadi di depan? Ada Bang Sarbili, Bang Yatna gua liat di tikungan tadi mau kemari katanya. Oh, ada acara apa sih Bang? Suara, suara. Tahunya, alhamdulillah. Katanya sih ngomongin tentang lokal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya lagi. Ya. Ah, bosnya susah, anak buahnya susah juga. Apa ini? Kirain gua bau pesing, bau apaan, gua tontonnya dia datang. Hah? Lu orang ditemenin aja orang mau pesing suruh mandi. Biasa main di air, Bang. Udah gue cakungin, kayak kencing lagi. Ngompol kali anak Lu bocah. dari tadi gua dengerin ngoceh aja lu. Siapa sih? Ngoceh apaan sih, ngoceh apaan sih? Kerjaan lu ngapain aja dari tadi? Tadi lu diomongin aja. Tuh, gua juga takut di belakang gua denger. Mulut tuh udah ketelan kambing. Ih, gua baru pulang dari musola, ngoceh aja gua heran. Apa sih? Lu kagak betah kerja di rumah gua? Gak betah. Gua juga bingung, lu mana THR kek? Keluarin THR. Nah, keluarin, Bang. Lah tadi lu buka teh sama air, udah Lah, kasih. cakep begitu kali ya. Nggak salah kagak? Kayaknya kagak pernah salah emang hidup lu, gua mulai yang salah dah. Iyalah. Awas dah, gua bersihin dulu. Iya. Kopi lu nih, dari tadi pagi. Dari pagi basi dong kopi gua. Basi, basi. Oh iya, tumben tumbenan nih. Hai! Gua ngeliat tadi ada Bang Sarmile, Bang Yatna mau kemari. Oh, Bang Sarmile sama Bang Yatna mau kemari. Jadi makanannya nggak taruh dulu apa? Biar gua makannya. Makanan siapa sih? Nanti makanan mah belakangan orang belum datang. Ini pikirannya makanan. Makanan Lu mulu udah gua bingung. mau sakit sih. Iya, aneh tadi nungguin dari tadi. Kemarin makan belum buka. Ya elah, tenang-tenangnya ntar pokoknya banyak makanan. Emang mau ada apaan sih? Bang Sarmile pakai kemari segala? Ya kan ketua kampung kita Condet. Oh, KKC. Kakak sih, lu punya Facebook ke? Nih, Jangan kan Facebook, Instagram, Kasih tahu, Bang. channel YouTube ada. Kasih tahu. Ada. Ada. Oh, kakak sih apa enggak kakak? KKC itu kampung kita Condet. Kampung kita Condet. Heeh. Nah, itu di situ grup apa sih? Dia itu komunitas. Oh, anggotanya banyak amat. Lah emang juga anggotanya banyak. Ini dari mana-mana, kagak cuma di Condet, tapi berdirinya di Condet. Oh, di situ biasanya orang pada ngapain sih? Ya namanya KKC kan kampung kita Condet berarti perihal condet, Bang. Oh, Condet. Coba tuh gua mau tanya, makanan condet apaan aja ya? Makanan condet apaan aja? Mulut lu yang bener. Oh, bisa gua salah aja dia. Gua heran. Lu apa kagak Bang dia pernah nipu kita, Bang? Lu gak lihat modelnya kayak sagon? Gua Enak bukan aja. nipu, duit itu belum keluar. Lu ke rumah gua kasih. Udah ngelas aja itu KKC apaan tuh tadi? KKC. Makanan-makanannya apaan aja Ya, kalau khas itu ada condet? Dodol, Dodol terus. Geplak, Geplak. Sagon. Sagon. Yang udah kagak ada, kita cari-cari deh. Kita tinggal share di grup itu aja, ntar ada yang jawabin. Pasti. Buah-buahannya apaan buah-buahannya? Salah sama duku. Nah. Khas condet. Mm-mm. Itu ya, Benar. sekarang bisa nyari di situ sama kecapin lu waktu gua kecil tuh yang Nah. mukanya kayak dicat di pintu. Ah, ini dia akhirnya belakang pintu. Tikus gua. Makanya bukannya begini ya. Salah aja. Bang. Eh, gua juga lagi nyari tuh makanan khas dulu tuh sagon. Sagon ya. Mm-mm. Ya, kalau lu jual biasa kita kalau muter-muter mah ngabuburit kagak ada. Emang kagak ada. Di Condet kan udah penuh. Emang badan gua meja lo lap-lap. Oh, Itu di serius banget gua, Bang. Iya, jadi kagak ada tempat di pinggir jalan tuh sekarang udah pada punya orang. Makanya ini pada jualan udah di rumah. Heeh. Tapi sih, alhamdulillah Alhamdulillah. kita jadi kenal lagi tuh makanan khas Condet anak-anak zaman sekarang tuh jadi kenal khas makanan dulu gitu loh. Oh. Kenapa tuh? Kenapa lo takut? Ada Bang Samili. Oh, lu ngutang sama dia? Oh, lu ngutang? Ketahuan. Ngutang sama Bang Samili? Ketahuan. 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 Miskin kan tuh dia, berarti dia miskin, Bang. Lagi dukun. Pakai segala jadi dukun. Bonekanya boneka Upin Ipin. Boneka cacing. Boneka. Udah kali, Bang, itu. Masuk kali ake. Ada Bang, udah kosong kali, Bang. Biarin aja kali. Jadi gue nyiapin makanan kali ya. Ya udah lu ambil dulu kita sono gorengan. Ya udah bener Terus ya. kopi-kopinya harus sediain. Ya iya, udah bener. Lu kan tahu gua orang terkaya di sini. Ya iya. Jangan makin malu gua lu. Oke dah. Oke? Dulu emang mau ada apa sih kita ini? Kita mau ngobrol-ngobrol asik aja. Oh. Sambil ngopi. Musik, musik. Nah, itu. Ngobrol asik. Nah, itu. Pinter kan gua, Iya, Bang. udah ngambil deh, jangan banyak ngomong. Sekarang ya, Iya, Bang. mulut tuh mau terasi, terus tadi ngomong. Oh, oh. Cepetan. Eh, Bang. Heeh. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama kita di channel Sanggaran Rompok Silaturahmi. Saya Muhammad Rafli, biasa disebut Babe Haji dulu. Kita kali ini pengen ngobrol-ngobrol asik sambil ngopi bareng KKC, bareng Bang Sarmili, bareng Bang Deden, dan bareng Bang Yatna. Kita nanti bakalan ngobrol-ngobrol sambil ngopi. Kita sambil nungguin orangnya nih lagi di depan, oke? Tungguin aja. Sekarang kita bareng-bareng aja masuk yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini dia orangnya nih udah pada datang ya. Waalaikumsalam. Bang. Nah, bangkunya cuma 1, 2, 3. Ah, iya, ntar kita ambil lagi. Kita yang ngalah. Duduk, Bang, duduk. Apa itu? Ada sampah. Ya. Nah, Bang Asim gorengannya Bang Asim. Oh iya, Bang. Nih, Bang, gorengan, Bang. Nah, kopinya tadi mana? Oh iya, kopi. Ini casan buat apaan? Dulu ya, masak air dulu. Nah, bener dong, kalau kerja kalau bener, Bang. Udah nih. Udah, Kita mulai aja kali kita musiknya ya. mulai. Ya, Bang ya. Musiknya dulu. Ya, kita sapa dulu. Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya. Malam hari ini kita musik nih, musik. Ini program baru pertama kita nih di Sanggar Lenong Paok Silaturahmi di channel YouTube-nya Musik. Apa sih Bang musik Bang? Ngobrol asik. Ngobrol asik. Iya, hari ini kita langsung bertama tamu besar. Ya, orangnya sih yang gak gede-gede amat, yang ngikutin yang banyak. Iya. Berapa? Bang? Hampir 10.000 ya. Alhamdulillah. Allah. Tepuk tangan lu buat Kakak Asik. Ya, jadi program kali ini yang dikoordinatori oleh Bang Muhammad Hasim tuh yang jadi bujang mana sih Bang Hasim? Bang Hasim, masuk, Hasim nih, ya. Ya, dan juga ada wasitnya. Wasitnya Mamang Wandi. Mamang Siap. Wandi mana Mamang Wandi? Siap. Ya. Itu jadi biar obrolannya biar terarah gitu. Kalau bisa nanti ada periwitan ya. Ini Ya. Bang Hasim yang koordinatorin program musik ini ngobrol asik. Ya Bang Hasim terima kasih ya. Oke dah. Langsung aja Bang. Ini kita ke belakang, Bang ya. Iya. Lah yang mau diinin apa? Yang mau diapain? Yang mau ditanyain. Oh iya. Iya. Dulu, Bang, dulu, Bang. Iya. Perkenalkan saya Rai Sopel ya. Dan ini Saya Muhammad Rafli. Muhammad Rafli. Ini ada Deden Batam. ya Bang Deden Batam dan ini Bang Sarmili. Bang Sargili nih yang punya KKC ini. Ketuanya, ketua KKC Bang Deden, sekretarisnya KKC. Dan ini juga ada tamu kehormatan juga nih. Ada Abang Yatna ya. Beliau juga merupakan tokoh juga di Condet nih. Pendiri Ya. pendiri KKT. Nggak mungkin orang Condet nggak kenal Bang Yatna. Kalau nggak kenal berarti orang baru atau enggak Pendatang. nggak bergaul. Nggak bergaul. Intinya nggak bergaul. Nggak bergaul kali Bang ya. Iya. Padahal kalau setiap acara pasti ada dia. Kalau nggak di depan ya di depan. Sama juga. Kalau kesukaannya kali. Ya, langsung aja Bang. Hari ini kita musik ngobrol asik ya. Ngobrol asik. KKC. Oh iya sebelumnya jangan lupa ya tuh yang lagi pada nonton ya. Di Coba subscribe disapa dulu. ya. Di subscribe, di like, terus Komen, Komen, share, di komen sama di share biar jadi manfaat buat yang lainnya. Dipencet loncengnya sampai Ya, benyek. kita baca dulu komenan-komenannya nih. Ya, dari Bang Eko Triyulianto. Ramaikan juga, jangan lupa di like, share, and subscribe. Ya, terima kasih Oke, Bang terima Eko. kasih Bang Eko. Bang Eko Tri Yulianto, ya, keluarganya, saudaranya yang di rumah suruh pada buka HP-nya, Bang. Ya, suruh pada nonton dah tuh kita kan lagi pada apa nih? Musik, Musik, ngobrol asik. Ngobrol asik. Ya, Bang, jangan lupa diapain? Subscribe, like, comment, Dan share. share. Jangan lupa juga dipencet Loncengnya sampai benyek. ulang, ulang, ulang. Sampai bunyi, sampai bunyi. Iya. HP benyek gitu. Sampai benyek. Ayo, coba. Jangan lupa juga dipencet loncengnya sampai Benyek. Ya. Terima kasih Bang Eko. Ya, terus juga baca dong Bang. Nih ada Bang siapa lagi nih? Coba sapa Bapak Ketua. Oh, bawa kacamata ya. Bang Deden mungkin. Kacamata baca. Udah ini bacain aja. Bang Deden malu-malu. Ya, Bang Lagi masuk lagi nih, dapat tuh. Aja. Ya, maklum udah pada dewasa. Ya, jadi ya langsung aja nih dari Nurdin Ziel. Seru juga habis tarawih nonton LP. LP apa Bang? Lenong Pao kali ya. Lenong Pao. Ini mungkin dari anggota kali ya. Nurdin Ziel. Ya, terima kasih Bang Nurdin. Jangan lupa yang di rumah juga suruh subscribe, like, Komen, Komen. subscribe, share. ya, di pencet loncengnya sampai kretes. Benyek. Benyek. Kreatif punya Bang Sabar. Oh, kreatif punya Bang Sabar ya. Kreatif punya Bang Sabar, Sanggar Lenong Pok punyanya benyek. Ya, langsung aja terus dia Sasabela tuh baju putih orang. Yang baju putih siapa? Tadi bujangan tadi kali ya. Ya. Iya. Dia setengah orang, setengah hewan. Setengah dewa. Terus Aryani 14. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Jangan lupa Empo Aryani ya, yang di rumah sudah pada like, sudah pada komen. Mau nunggu apa ya Bang Yata? Kopinya mana sih kopinya? Kopinya. Kopi, kopinya, air Kopi. putihnya. Baik Bang Yata. Tadi ngobrol, waduh. Ya, terus juga Sinta Rahmawati. Bang Rafli, coba tolong Bang Rafli dibacain. Sinta Rahmawati. Oke, yang mana nih? Iya, Bang. Sinta Rahmawati. Waalaikumsalam. Assalamualaikum dulu, Neng. Kalau mau salam. Nah, ada Len Al Basri hadir. Ya kan, maju terus kampung Condet, lestarikan budaya, Bang. Ya kan? Terus ada Bang Abdul Aziz nih. Assalamualaikum abang-abang. Waalaikumsalam Bang Abdul Aziz. Ya, Bang Abdul Aziz, ya, jangan lupa yang di rumah suruh subscribe, di like tuh, di komen ya. Iya. Subrek, Ya, subrek, Share, biar pada nonton, Bang. Share, share, subrek. share ya. Bang minum, Bang minum. Oh iya, makasih Bujang, Bujang Lapuk ya. Terus ada nih salah. Yang amat. Ada lagi Bang Eko nih. Bang Eko nih. Ya, tutupin aja. Digelasin, digelasin. Oh, ya gelas ya. Kita belum disponsori nama ini nih. Mau bacain ya? Mau bacain Kopi aja sih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baca dulu. Iya, baca dulu. Tadi makan. Bang, dari Bang Eko nih, kopi jangan lupa dihabisin abang-abang. Ya, ada Bang Eko, jangan lupa juga. Suruh sobrek. Di subscribe, di like, ya, di share semuanya. Oke. Terus apa lagi Bang yang komen? Ada Ismail Fahmi. Ini belum ada yang minum, Mantap, kan? lanjutkan Bang, semangat. Oke, terima kasih itu Bang udah diminum Ismail belum? Fahmi. Bang Ismail, jangan lupa Bang Ismail yang di rumah. Ah, Ya, benar. suruh like. Komen, subscribe, share. Waalaikumsalam. Waduh, ada Mpok Yeye, ada Mpok Ani kelihatan dari jauh. Oh, oh. Masuk, masuk. Dipencet loncengnya sampai benyek ya. Dia pencet sampai benyek. Ya, Bang. Sebelum kita lanjut nyapa-nyapa, Oh. ya. Masuknya Bel. Pertamanya, Masukin. iya Mpok Yeye boleh masuk. Boleh, Bel masuk. Boleh di belakang boleh di mana? Sini sini. Enak Bang. Nggak apa-apa, salah. Enggak apa-apa, cukup boleh. Terima kasih. Bangku, bangku. Enak. Aduh. Ya di situ nggak apa-apa. Terus di belakang. Iya, ini baris ketua Yatna enggak apa-apa. Nah iya. Nyempil mah nyempil aja. Nah, ada Bang Opel ya itu. Nah, Mpok udah. Ani ya. Iya. Ya, ini dengan siapa? Kita boleh perkenalkan dulu di YouTube kita nih. Mpok Yeye, buka dong Mpok Yeye. Nah. Gitu ya. Kan cakep gitu. Oke. Mpok Yeye. Terus Boye Kiki. Mpok Yeye Kiki. Oh iya, Kiki. Kalau yang ini dengan Mpok siapa? Vokal ya, vokal naikin, Pok. Vokalnya. Yakin, yang kenceng. Mpok. Mpok siapa namanya? Wati Mulyani. Mpok Ani Mulyani. Ani. Ya, langsung aja Bang. Ya, kita ngomong-ngobrol tentang KKC. KKC kan udah kira-kira berapa tahun Bang berdiri itu ya? Udah lama. Hah? Baru 3 tahun baru. Baru 3 tahun. 3 tahun aja. Baru 3 Baru tahun. ya. Baru ya. Lagi Itu kalau- ininya lucu-lucunya. Baik itu. 3 tahun anggota 10.000 ya. Lebih Lebih. juta. Kita bahas dari Alhamdulillah. pertama nih Bang. Kalau kita pengen tahu dengan yang pertama kita mau jawabannya dari Bang Sarmili yang ketua KKC bener ya? Ya. Ya, berarti sepakat nih ketua KKC Bang Sarmili. Bang Sarmili, gagasan dibuat KKC itu apaan sih Bang Sarmili kalau kita boleh tahu? Ya, terima kasih Bang Opel. Ya. Terima kasih untuk Sanggar Lenong Paok Ya. yang sudah menyempatkan apa waktunya untuk menerima kita dari komunitas Kampung Kita Condet. Komunitas. Ya, komunitas kita masih komunitas. Komunitas ya jatuhnya. Ya, kita lahir itu di tahun pembentukan itu di tahun 2018. 2018. 2018. Sama sama Sanggar berarti ya? Iya, hampir sama pembentukan 2018 itu kita niat terbentuknya Kampung Kita Condet komunitas ini adalah untuk menaungi, Menaungi. ya menaungi masyarakat Condet khususnya yang ada di Condet juga yang ada di luar Condet. Maksudnya Bang, yang di luar itu maksudnya? Ada yang di Bandung kayak Po Cecen, Po Cecen di Bandung. Bang Cecen tuh yang Bang Cecen jangan lupa nonton Po ya. Cecen jangan lupa nonton Kayak kita. keluarganya juga sudah pada nonton. Yang ada di Suruh Bandung. subscribe. Ada yang di Bandung, ada yang di Semarang. Ada di Semarang. Ada di Semarang. Irian Jaya. Irian Jaya. Oh, Irian Jaya ada juga. Alhamdulillah. Jaya. Yang Irian Jaya jangan lupa. Irian Jaya, jangan lupa. Ah, Bogor juga ada. Bogor. Madrid. Madrid. Irian Jaya selalu sebelah Bambu Apus ya. Ya. Jadi kita niatnya itu untuk mewadahi. Jadi apa di logo kita itu tulisan Kampung Kita Condet di bawahnya itu wadah ukhuwah silaturahmi. Wadah ukhuwah silaturahmi. Berarti silaturahminya tuh Bang ya. Silaturahminya kita matengin. Jadi, Berarti memang nggak cuman orang, maksudnya orang yang tinggal di Condet, tapi orang Condet yang tinggal di luar juga kan perlu wadah kali gitu maksudnya kan? Iya. Oh gitu. Berarti tujuannya untuk mewadahi, Mewadahi. dari wadah silaturahmi ini buat orang-orang Condet. Gimana Bang Sarmili terusnya? Ya lanjut di tahun 2019 kita itu ngadain yang namanya Kopdar. Kopdar? Ya, Kopdar ya. Jadi selama ini kita di dunia maya di 2019 itu atas prakarsa dari Bapak Yatna, Bang Yatna juga dari Bapak Nurosid Sapi Muslim. Ayo kita kumpulin. Kita kumpulin yang ada di dunia maya supaya kumpul di sini biar kita tahu bentuk rupanya kayak apa. Tahun berapa tuh Bang? Itu tahun 2019 kita adain di sini Di sini. di Jalan Batu Ampar 5 ini. Waktu itu Bang tuh ya. Waktu itu. Nah, dari situ kita kumpulin juga beragam macam makanan kuliner khas Betawi. Waktu itu kita sampai bisa menghimpun hampir 50 lapak. 50 lapak. 50 lapak macam-macam makanan kuliner khas Betawi. Di umur yang kedua tahun Bang. Ya, di umur yang kedua tahun. Tadi kan dengar-dengar katanya ada perannya Bang Yatna nih, ya kan? Bang Yatna dulu kenapa sih mikir kayak begitu sama Babe Nur Rosid tuh apa pikirannya? Oh yang menggagas. Menggagas yang kopdar itu. Nah, Sendiri. Nah, apa sih pikirannya tuh kemarin tuh? Tujuan utama sih emang ya supaya jangan di atas aja ya, di dunia maya aja kita kenal. Ada yang omongan miring, yang apa namanya pengen kenal lah, jangan dilihat dari komennya aja, mukanya juga. Kadang kan orang pakai profil tuh profilnya lain. Maksudnya gimana tuh? Oh. Filternya ketebelan. Oh. Dia pakai lah diambil dari YouTube. Oh, iya. Kalau diambil dari Google tuh muka. Oh, iya, benar. Nah, kita pengen kita ngumpul gitu kan enak. Jadi ada timbul gagasan macam-macam kan tuh di tanggal 9 waktu itu ya. Tanggal 9 September. 9 September tahun 2019 ya. Teh kopi udah datang. Assalamualaikum. Tangan buat tukang kopi tuh. Kopi bang, pahit bang, kopi hitam. Ini buat abang-abang juga nih Kopi ya. hitam nggak diaduk. Nggak diaduk. Hati-hati kompor meleduk. Saja. Oh, sebut jangan yang kamera. Ya. Itu kuning itu sirup berarti tuh. Bukan. Jeruk, jeruk. Oson ini oson. Gelasnya kena kunyit, jadinya kuning. Gitu Itu kuning hijau lambang KKC. Udah ya. Ya, makasih ya. Ya, kasih buat tukang kopi tepuk tangan lagi dong buat tukang kopi. Makasih Umi. Lanjut Bang Yatna, karena mungkin nggak cuma di langit doang maksudnya gitu ya, tapi pengen ada yang namanya asli, ketemu asli gitu. Jadi kan kita bisa ada saling tukar pikiran. kepikiran tuh mau dibawa kemana sih KKC. Mau dibawa kemana? Oh, KKC ini mau kemana sih sebenarnya gitu. Jangan istilahnya kemarin kita kan kita aja ya yang udah lalu-lalu gitu. Ya, ada Nah skip, setelah ya. itu, setelah kopdar itu kita alih fungsi lagi nih KKC ini mau kemana gitu. Terus Bang Nurwasid punya ide ya gimana kita langsung Vokal, Bang Eta. Camat Selamat Jati Pak Eka tuh. Oh, berarti langsung hubungan ke Pak Camat dulu. Camat, langsung kita sharing di situ tentang KKC. Ya, disitulah kita diatur deh tuh. Kan dulu di sini ada yang namanya Festival Condet, Festival Condet. ada yang namanya Ciliwung, Ciliwung Festival juga ada. Penjawaraan. Iya. Dari Sama kita nih KKC yang belum dapat tugas. Jobdes. Jobdes yang belum Masih, dapat. masih. Kita diatur itu. Iya. Festival urusan Bang Iwan katanya, apa namanya itu, Iya. komunitas dia lah, Komunitas itulah, gitu. Kalau Ciliwung urusannya Bang Antor, Ah. nah, penjawaraan Bang Janun, nah kuliner belum ada, Iya. gimana kalau KKC? KKC sebagai wadah kulinernya orang-orang condet, Orang-orang kalau orang condet. Betawi luas. Iya, Betawi Beda. banyak di mana-mana. Beda kuliner condet sama Betawi itu sudah ada perbedaan, gitu. Ada perbedaan juga. Coba biar Belum istilahnya kayak geplak, kayak kue talam itu belum tentu ada di sono. Nggak ada. Di sini ada. Di sini ada. Pun termasuk ke satu. Jongkong. Kue jongkong juga ada di sini. Di tempat lain mungkin juga ada yang. Soalnya dari ada kemarin yang Pak Yanto gitu. ngomongnya statusnya kue jongkong mulu nih. Kue jongkong itu kemarin bulan puasa. Bulan puasa doang ada ciri khasnya ya. Bang Deden sering makan kue jongkong, Bang Deden? Nah, ini kasih dia mulu. Atuh, dikasih. Tapi puasa itu baru dua kali dia. Dua kali makan kue jongkong. Bang, puasa 30 hari ya? Katanya kue satu juga terkenal ya? Ya. Iya. Kue satu. Aja jangan banyak-banyak. Yang banyak. Emang kenapa, Po? Kalau banyak? Gembur. Kan dicondet mah beda kue satu. Pesen kue satu saya nggak dimakan. Jadi ya gitu desainnya Terus, di sini dilanjutkan. tanggal 9 itu sama Pak Camat. Ya KKC ini bagiannya kuliner. KKC bagiannya kuliner. Kuliner aja, kuliner Betawi lah, Betawi condet. Betawi condet. Condet Betawi condet beda sama Betawi lain. Berarti fokusnya itu ke kuliner. Kuliner sebenarnya. Kalau ya soalnya yang lain-lain tuh udah ada pakemnya. Nggak ada pakemnya Udah masing-masing. jobdesk. Kita nggak usah lari kemana-mana kalau kita pakemnya di situ. Insya Allah lah kita maju terus. KKC ini. Fokusnya. Fokusnya di kuliner. Nah, kalau berarti memang udah kelihatan pakemnya nih, gitu kan. Cuman kita agak penasaran juga nih sama KKC, Bang Yatna, Bang Deden, ya, Po Ani dan Po Yeye. Gimana sih bisa sampai 10.000 itu pengikutnya gimana? Itu Pak, itu gimana sampai 10.000 Bang? Itu grup media sosial terbesar di Condet, tepuk tangan dulu dong. Minum dulu, Bang. Minum, minum, Bang. Habis. Tadi udah kita tahu kan sejarahnya tuh gimana, kan bentuknya kapan. Ini kenapa bisa sampai 10.000? Bayangin. Itu Masya Allah. Coba Bang Deden coba Baik, jelasin ini gimana. sebenarnya peran serta dari admin FB. Admin FB siapa itu Bang? Ada Po Yeye, Po Yeye. ada Eko, Yulianto, Bang Eko. Yulianto, Hari juga di situ. Po Ani masuk itu nggak ya? Itu. Jadi dia ibaratnya orang masuk, assalamualaikum, waalaikumsalam, dikasih minum sama Po Yeye. Kasih minum, kagak Welcome drink, dibimbing aja. welcome drink. Bang Novel masuk, disuruh minum apa Bang? Kasih itu, makanya pada betah. Mangap aja. Jaga. Saking gayanya tuh ya. Mau pulang Bang Novel kasih sama Po Yeye. Kalau dikasih duit. Iya, kan satu lagi di grup KKC atau di nggak ada yang namanya politik, Nah, antar terus politik terus Agama. ras, agama pun tidak ada, kita pure murni bersilaturahmi menjaga kerukunan. Keagamaan, silaturahmi untuk Iya, budaya tentang gitu ya. adat budaya di khususnya di wilayah Condet itu Khususnya sendiri. kuliner. Dan satu hal lagi memajukan kuliner yang ada. Memajukan Siapa yang bisa? Ya itu dari perkotaan itu siapa? Oh siapa? Punya Lu bisa buat kue jongkok nggak? Oh iya saya bisa. Masukin ke grup. Ada WA. Ah. WA grup, ada juga WA tim. Tim itu penggagas. WA grup, ada WA tim. Ini Iya, tim. di medsos WA nih. Di WA Nah, ada tim, grup tim sendiri terdiri 8 orang penggagas ide. Apa yang harus kita perbuat? yang akan besok ya. Ya besok kita lakukan atau buat masyarakat pada kita 8. Kita kadang itu berantem berebut buang milik. Tapi berantem omongan maksudnya Tapi gitu ya. nggak ada emosi, Nggak ada ada emosi, ya. emosional. Emosional kan beda emosi. Itu aja, Bang Novel. Jadi setiap yang masuk ke Facebook itu kita sambut, siapapun dan manapun. Yang penting no politik. No No politik, No sara. No politik, no sara. Ya, sebelum kita pornografi. Ya, Ah, ini namanya pornografi ya. Tentang Kagak ada. Pornografi ini. Kagak. Ini pornografi. Ini gua Rapli. Oh, salah ya. Jangan salah tanggap gua Ayo. Rapli. Abang Rapli coba disapa-sapa dulu Bang Rapli yang masih di sini. Coba lihat tuh Bang Rapli dari siapa nih? Dari siapa ini? Setia Ningsih coba tuh. Oh, ya, ngopi dulu, ngopi ya, Bang. Oh, Ngopi, Bang. Ayo, Ayo, Bang, ngopi. Pok, minum, Pok. Ini dari Pok. Pak Yeye, ngopi, Pak Yeye. Top katanya. Terima Kagak, kasih, kagak. Pok, ya kan. Ya Pok Setia Ningsih itu yang di rumah suruh nonton, Bang. Pok. Pok, Ya, ya. terima kasih. Ya. Di subscribe, jangan lupa di YouTube di subscribe. Subscribe. Gratis, gratis. Like, share, komen, dipencet loncengnya sampai benyek. Sampai benyek. Sampai benyek. Coba dong kita, Bang. Rame-rame dong, ya. Coba. Jangan lupa di subscribe, like, comment, share, pencet loncengnya sampai Benyek. Mantap. Mantap. Iya. Ini ada lagi dari ini orang Inggris nih. Orang Inggris. Small Not News. Apa Ya. artinya itu? Gua Oh, ngerti. itu bukan orang Argentina, Bang. Oh, Argentina. Ya, jadi itu ternyata yang menarik apa namanya? Yang minat budaya C Betawi. Inggris. Itu kearifan lokal Indonesia bukan cuma orang Indonesia tapi orang Argentina juga suka, itu salah satunya tuh. Nih kita bacain ya. Iya. Maklum kalau misalkan bahasa Inggris sebelah-sebelah Nggak kita apa-apa. kalau pagi makan nasi uduk. Eh, jangan sembarangan Bang, orang makan nasi itu banyak yang sarjana. Oh iya benar, benar. Cuman kan lauknya kan beda-beda. Kalau kita kan tempe doang, ya kan. Nih, passion for the crew on the tea. Apa artinya? Artinya kata dia besok tukang nasi uduk jualan. Malam, malam katanya. Emang apaan sih? Kalau hati. Itu maksudnya passionnya rapi. Ah ya, pokoknya thank you very much Thank you very buat Small Not News. Iya, jangan lupa ya, don't forget to subscribe, Tuh, like, subscribe. di share. Share. Oke. Di, Apa itu Bang, baca lagi, Bang? dipencet komennya, loncengnya banyak ya, dipencet ya. Ini nggak pantas karena nanti keturunan. Ini tanjakan ya. Abang Irfan Haryanto, Bang guru Irfan. saya semua ini. Masya Kata Allah. dia. Terima kasih Bang Irfan, jangan Terima lupa kasih. di subscribe Bang Irfan. Warganya di sini pada nonton. Iya, ya kan. Terus ada lagi Munawir Nawir. Ya. Orang Betawi nih biasanya nih. Iya, semoga sukses untuk Sang Renong Paok dan selalu sehat untuk keluarga KKC. Amin. Terima kasih untuk Abang Munawir. Bang Munawir jangan lupa di subscribe. Teman-temannya sudah pada nonton Bang. Heeh. Teman kopi juga. Iya. Ini ada jangcang nih, dari orang mana nih jangcang nih, tapi bahasanya bahasa sini. Ini. Assalamualaikum, Jatiwaringin hadir. Salam anak muda untuk berkarya dan kreatif. Kalau Jatiwaringin jangan lupa tuh daerah Pondok Gede, Pondok Gede. Pondok Gede. Iya. Buat Jatiwaringin, Jangan lupa ya di subscribe tuh. Terima kasih. Ya, ikutin terus channel kita. Udah Bang, sampai di situ dulu. Sampai sini dulu. Lanjutin dulu tadi, itu menarik banget Bang. Benar. Ini jadi pelajaran buat kita nih. Oke. Grup komunitas KKC pengikutnya hampir 10.000. Ya boleh. Kalau kata Bang Deden tadi karena ada welcome drinknya. Ya, Ada welcome drink. minuman selamat datang. Lo haus dikasih air sama Ko Yeye, lo lapar dikasih makan sama Ko Ani ya. Begitu. Pulang dikasih. Ya, kalau diantar kan ribet Bang. Urusin aja. Ya. Lanjut Bang Deden, kenapa bisa sampai kayak begitu? Ya itu tadi, balik lagi kita di tim itu sepakat, 8 ini kita sepakat. Jangan sampai yang tadi saya bilang, jangan ada yang porno masuk. Apalagi WA Bang, wah anti banget. Saya peringatin, sekali kamu berbuat begitu saya keluarin. Kasih peringatan dulu. Peringatan keras berarti ya? Setelah itu saya keluarin udah, mau marah bodo amat. Nggak pantas. Itu bukan peringatan Iya. Apalagi yang namanya di Facebook ya, yang mengenai hal-hal yang ya itu tadi masalah agama, masalah jangan. Tahan dulu tuh biasanya Bapak Yeye sama Eko tuh. Bang Eko, dia itu tahan. Jangan sampai di Diplosin ke sana ya. Diplosin. Tuh hebat tuh Bang Eko sama Bapak Yeye gitu ya. Bang Eko, terima kasih Bang Eko, Bapak Yeye. Kan disaring dulu. Setiap postingan Disaring. Dulu kita nggak langsung masuk diri gitu aja. Kita keluarin dia. Biasanya tuh per hari yang posting berapa itu? Bang? Banyak. Promosi ya? Yang dagang jangan sering-sering apa? Iya. Kalau kita dagang di Facebook memang diperbolehkan. Promosi dia, promosi. Iya, maksudnya kan capek, Pak Yeye. Tapi ya mudah-mudahan Pak Yeye banyak duitnya. Tukang dagang tuh kita lolosin. Iya. Nah, tapi kalau misalkan ada kayak yang apa namanya politik segala macam tuh, nah kita izin dulu gitu. Kita keluarin. Oh, berarti ada pemilihan yang lebih tuh ya. Berarti mata harus jeli tuh, Po ya. Kuota harus banyak. Ya, mudah-mudahan ya, Po ya, duitnya banyak. Amin. Biar bisa beli kuota ya. Pakai wifi. Wifi. Lancar, Po. Lancar. Lancar ya ya. Pantes. Ya, mudah-mudahan aja dah. Lancar bisa besoknya. Matanya sehat. Amin ya Amin. rabbal Alamin. Ya. Terus Po Ani ada tambahan nggak Po Ani? Itu kenapa itu bisa sampai 10.000 gitu tuh? Wah, ini bendahara KKC gini. Oh, bendahara KKC. Udah kenal. 9.800 kali 10.000 aja bang. Coba Udah hitung. dia megang gue sambil 1 miliar lebih. Lebih kurang gimana? Jadi kagak banyak kagak dikit. Agak susah bawanya. Di baang kali ya. Iya mungkin ya. Ya, itu gimana tuh Po Ani? Megang duit pada gitu kan. Bisa sampai 9.800 itu hampir 10.000 bang ya sekarang ya. Itu gimana tuh triknya mungkin yang selaku admin grup? Ya kita harus ya teliti. Jadi setiap hari tuh kita ngeliat Facebook. Ngeliat Facebook. Setiap hari yang mau masuk kita ikutin satu-satu. Berarti tiap hari? Iya. Tiap hari. Tiap hari saya ngeliat WA. WA Facebook. Harus kemana-mana. Handphone yang dipegang. Tiap hari ngelihat Facebook. Iya setiap hari. Kalau gua bisa juling. Baca terus masalah. Kalau nggak salah grupnya tertutup, ditanya-tanya dulu belum masuk ya? Iya. Iya, tanya. Iya. Emang ada? Iya. Oh, ditanya dulu bang. Tanya dulu, ntar ada yang jawab dulu admin yang Itu kenapa masukin. tuh bang Sarmili? Kok bisa harus ditanya gitu kenapa tuh? Iya, kita grup Facebook Kampung Kita Condet ini memang kita ambil grupnya yang privasi. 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 Privat ya? Privat. Jadi selain postingan tidak bisa di-share kembali, juga kita bisa mensortir postingan-postingan yang dimaksudkan Bang Deden tadi. Yang kurang Kita berkenan itu, gitu. ya, kita itu anti sara, anti Pornografi. pornografi, politik gitu. Jadi kita sortir dulu. Kalau memang ini postingannya tentang agama tapi memang berkenan untuk masyarakat Condet misalnya dimakmum, ya kita lolosin. Mafhum. Orang Condet nih bang. Oh, mafhum artinya Kasih tahu, kasih tahu, kasih tahu. Asli nih. Kan nanti baru kan? Oh, makanya. Mafhum artinya apa tuh bang? Ya maklum gitu ya. Jadi kita juga di kampung kita Condet grup Facebooknya juga di situ di dalamnya banyak ustadz juga. Ada ustadz juga. Ya, ustadz-ustadz yang ada di Condet ini juga ada di Facebook itu. Jadi kita menghormati banget dengan guru-guru Takzim kita ya. ya, takzim kita jangan sampai postingan-postingan yang tidak senonoh itu akhirnya menjadi konsumsi di grup Facebook kita. Gitu. Tapi boleh diklarifikasi juga masalah tentang keagamaan, maksudnya kriterianya apa nih nggak boleh masuk agama ya? Nah, itu maksudnya tuh. harusnya apa? Masa iya dakwah nggak boleh, ya kan? Dakwah Islam. Dakwah Jadi Islam boleh. kriteria keagamaan. Kriterianya agamaan. Iya, kriteria keagamaan. Ya. Iya, boleh. Jadi yang dimaksud dengan kriteria keagamaan yang kita loloskan dan tidak kita loloskan itu adalah seperti ada hujatan. Oh, kebencian, Kebencian. ujaran kebencian. Terus kita juga koordinasi sama ustadz yang ngerti ya, kayak ustadz kita, ustadz Ajis gitu kan. Abdul Aziz. Ya. Kita tanya dulu, Pak Ustadz ini gimana, ini bisa dilolosin apa enggak? Dikaji sama Ustadz Ajis, oh dia lolosin aja, lolosin gitu. Berarti ada tim pengkajinya juga. Iya, kita nggak sembarangan Lengkap ini. ternyata. Iya, kita juga takut kalau misalkan sampai menjadi polemik, menjadi perdebatan di grup kita, ya kita juga khawatir kan, karena kan kita juga kan religi kita luar biasa di Condet ini. Iya. Berarti memang ada sortiran yang itu ya, takutnya karena itu ya, ujaran kebencian itu ya kan. Terus juga tadi kalau kata Bang Yatna, apa sih kriteria keagamaannya? Jadi intinya tuh nggak boleh ada ujaran kebencian atau ajaran-ajaran ya, yang begitulah pokoknya. Nah, jadi ada tim apa sih bahasanya? Pengkajian oleh ustadz yang ada di Condet ini. Gitu. Ayo Bang, disapa-sapa lagi Bang sebelum kita lanjut ke pertanyaan selanjutnya. Sebelum ini kita sapa-sapa lagi ya buat Makan, boleh makan. Silakan. buat yang udah ada di dalam live streaming channel Sanggaran Ompok, jangan lupa di like, komen, subscribe channelnya, dipencet loncengnya B. B-nya. Bang, ulang, Bang, kurang semangat, Bang. Kurang semangat. Ya, jangan lupa diapain? Di like, komen, subscribe, share, dipencet loncengnya sampai B. Kompak lu. Pada nungguin, Bang. Gimana ya? Ya udah kita langsung ini ya dari Sapa-sapa, Bang, sapa-sapa, Bang. sapa-sapa nih ya, dari Po Aryani. Alhamdulillah lagi pada nonton ini anak saya. Po Udah pada Aryani. nge-like. Terima kasih Po Aryani Po Aryani, 14. iya, jangan lupa yang di rumah suruh pada nonton Po Aryani. Mudah-mudahan tahun besok pergi Umroh. Pergi. Pergi. Besok bayar listrik. Ya, lagi. Ya, mudah-mudahan aja ya. Mudah-mudahan ya. Dari Lien Al Basri. Wow, Mpok Yeye dan Mpok Ani hadir langsung top. Wih. Wes. Sri Kandi, Sri Kandi ya lah pokoknya itulah pejuang perempuan di KKC. Ah, Apaan aja dipoto, Bos? Orang kesandung dipoto. Itu lah semangat bang. Simpulnya. Ada lagi Ini ada kenang-kenangan ya. dari Munawir Nawir. Buat Abang Yatna kopi pahit itu. Kalau ya, kopi pahit ternyata. Kopi pahit. Kopi pahit. Buat Hanggang. Nih, pokoknya ente baca dah. Bahasa Inggris. Ngeri kepleset kagak bener jadinya. Ya, love your own culture. Jadi Tuh. dia mencintai budaya kita. Mencintai. Ya, katanya ini orang Mongolia. Kalau orang gini nih, Cina emang ya. Mongolia. Tambun gitu. Bakar kebang. Kang sapi itu bang. Ya, terus ada Parmi doang, keren. Terima kasih Bang Parmi. Jangan lupa di subscribe. Iya. Hah? Mbak Parmi. Oh, Mbak Parmi. Salah ya. Soalnya ada doangnya nih. Iya. Orang Betawi yang logatnya Jawa ya. Tisu ada tisu. Tisu, tisu, Oh, tisu, Bang. Yang ini yang paling beli. Iya. Yang nggak jelas. Suka kembang goyang gitu. Abang goyang, abang goyang. Ah, saya kagak percaya. Nggak, Saya nggak percaya. yang orang Betawi logatnya Jawa. Bilang, bilang. Ya, Pasti kalau habis makan kembang goyang kita langsung ikutan goyang. tapi saya nggak percaya Bang kalau belum dikirimin. Ya, ya, lanjut dulu. Flower dance, flower dance. Ya, terima kasih. Jangan lupa di subscribe. Ada Saria Fitriani, sukses terus sama Don Pauk. Terima kasih Bos Wah, Sari. Bos Sari, Ya, adiknya ya. Mamang Wandi. Iya, orang sono pokoknya dah. Ah, sono, no. Ya, terus ada juga Suhaji, Bang Haji, Mamang Mandra, Mamang. Mamang Mandra, Mamang. Apa nih maksudnya nih? Mamang, Bang Mamang. Suhaji, terima kasih dah ya. Mamang mana Mamang? Oh, Kata dia Mamang, gitu. Mamang. Mamang. Ya, mudah-mudahan. Mama lagi ya. di belakang layar ada gitu. Sehat ya. Ya, Indra Rezati Tompel, buset deh. Dipanggil. Itu nggak jauh pasti temennya dia. Ya, Bang Indra, terima kasih. Jangan lupa ya di subscribe. Keluarga juga baru subscribe. Terus juga Fauji Maeng. Nah, ini asing ini. Ini asing. Kayaknya kenal ini. Kayak kenal ini. Oh, mega pasti. Iya. Oh, iya. Oh, iya. Nah, Fauji Maeng ini di Facebook ini paling tenar juga di masalah majelis. Iya, Bang ya. Ya, terima kasih. Hah? Rio Keker Majlis. Rio Keker Majelis. Keker. Bukan trio macan bukan. Minta tisu katanya. Makasih. Lah, di sini minta apanya dikasih. Apa dikasih? Makasih ini. Dikasih. Dikasih. Ya, Bang Fauji Maeng, terima kasih. Jangan lupa di-share Bang Fauji. Ya, apalagi ente kan majelisnya banyak. Ya, beda. Jangan lupa di subscribe Bang Fauji. Terus juga Askara Madani, Assalamualaikum Depok hadir. Waalaikumsalam. Depok. Jangan lupa di subscribe Depok. Ya, Subscribe. ini Roma-Roma kakaknya banyak banget yang ikutin nih. Bukan lagi. Dari Depok. Nggak bisa habis ini sampai pagi kalau kita bacain. Ya, lanjut nih. Nah, nih dari Rumah Kreatif Condet. RKC. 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 RKC, ya. Mantul sering-sering Bang. Siap. Oke, siap. Terima kasih RKC. Jangan lupa Bang RKC, apa sih? Komunitas ya? Komunitas RKC di subscribe Rumah Kreatif Kreatif Condet. Condet. Itu Bang siapa itu? Itu Bang Diki nggak salah ya? Bang Diki ya? Bang Diki. Ah, bukan. Ada Bang Ya. Pokoknya Iya. di subscribe Bang ya. Bang RKC terima kasih udah hadir. Jangan lupa di share-share ya. Besok-besok kita kalau mau ini kan di share juga itu. Ya, langsung aja Bang ke pertanyaan selanjutnya. Pertanyaan selanjutnya. Ini anda pegang ini. Hah? Soalnya ada Dia ngomong. Ada lanjutannya nih Bang. Bagus jadi nggak apa. Kalau menurut Abang nih, ya dari KKC ini nih, manfaat apaan sih yang bisa diambil? Manfaat yang bisa diambil dari komunitas KKC ini. Apaan Bang Erka? Manfaatnya sih banyak. Apa? Kalau udah masuk ke silaturahmi itu ya Oh iya, silaturahmi dasarnya silaturahmi. banyak manfaatnya di situ. Panjang umur, gampang rezeki. Amin. Ya, apa namanya dari yang kenal yang nggak kenal yang nggak kenal. Amin. Gitu. misalnya nggak punya kerjaan. Bukan juga lah. Di sini pada kerja semua. Yang tidur juga kerja. Ya, misalnya kali kan ada yang belum ikut kan, belum kerja, ikut kan dapat bisa kerja. ketemu nih tadinya dia nih siapa nih? Katanya Saudara. Keluarga gua. Oh, hubungan keluarga Keluarga. yang nggak ketemu jadi ketemu. Soalnya kemarin pernah ada kejadian bang ya, tawuran, nggak tahu sama keluarga. Iya, itu dia. Kalau kita udah masuk ke KKC ini, insya Allah lah nggak ada istilah tawuran tawuran itu. Kalau kita wadahin bapak-bapak itu udah aja. Orang tua orang tuanya. Orang tuanya jadi anak-anak suka tawuran, jadi kan bisa ketemu juga. Ujung kita ya silaturahmi. Silaturahmi intinya tuh ya, muaranya, hulunya tuh silaturahmi. Jadi kalau dari silaturahmi itu bisa, Bang Sarmili boleh dong ditambahin lagi manfaat yang bisa diambil. Ya, kalau di KKC sendiri manfaat yang bisa diambil itu yang udah dihasilkan ya. Ya. Itu diantaranya adalah produksi kue-kue kuliner yang dijualnya itu alhamdulillah ada inian, Masukan. ada masukan. Jadi diposting, terus ada juga yang nawar-nawar akhirnya beli dan itu alhamdulillah. Berarti sarana juga ya? Ah, iya, masih Untuk ada ekonomi, income, ekonomi. ya, ada income. Jual beli. Ada jual beli income di situ. Keuntungannya besar juga berarti buat Iya. ya manfaatnya ya. Terus Iya. apa lagi tuh bang? Terus juga kalau kita ada kegiatan-kegiatan seperti salah satu contoh kita mengikuti acara Lebaran Betawi, Iya. Bazar bazar. bazar yang Bazar. ada di Asapiyah Jatiwaringin. Oh iya, Profesor Delami. Iya. Itu dari anggota KKC itu kue apa yang disiapkan gitu. Jadi misalkan ada yang nyiapin kembang goyang, ada yang nyiapin dodol, wajik, geplak, kue satu, nah, itu dari kita cash. Oh, berarti ada oh ya kayak model penyaluran gitu ya? Ya, Iya. dikasih selalu ada slotnya Marketplace ya, buat jatuhnya KKC ya. marketplace Iya. Itu ada berapa? Wow. Kita cash, nah itu kita bawa ke sana ke pameran itu. Nah, nanti dari situ baru kita kalkulasi. Keuntungan Berarti berapa. jual putus. Jual putus, ya. Berani sekali KKC. Keren. Keren. Manfaatnya itu ya Bang ya. Pertama juga tadi apa itu? Untuk ngambil jadi sarana marketplace pada intinya gitu ya, untuk para dagang-dagangan khususnya kuliner, khususnya kuliner Betawi kayak geplak, wajik, kue satu, pedagang ya. Ya itu Bang, saya juga kan kadang-kadang suka diajak sama KKC itu, dia selalu dapat slot setiap ada acara budaya, dia ada slot kulinernya pasti KKC ada selalu dapat tempat itunya free dia Apa biasanya. benar begitu Bang? Iya, kita selalu Diutamakan. Diusahakan sama panitia itu ditawarkan. Misalnya langsung KKC silakan ini ada slot untuk siapin buat KKC. Jadi kita tinggal isi aja. Isi dari yang masyarakat Condet ini. Iya, masyarakat Condet ini. Masya Allah, terima kasih. KKC keren banget. Sekali. Ya, mungkin ada penambahan dari Po Ani tadi, manfaatnya Po nih ikut KKC itu apa sih? Gimana? Yang udah yang ngurusin KKC, terus manfaatnya yang bisa diambil dari KKC itu kira-kira apa Po Ani? Suaranya apa suaranya? Vokal, vokal, naikin, Po. Po. Kakak itu kayak sama saya kayak keluarga saya sendiri. Kayak keluarga sendiri. Coba nih, ada mic dulu Pak sedikit. Itu jadi pada nangis ini. Vokal kadang. Ya. Badannya nangis. KKC Jadi nangis. Deketin mic-nya. Ah, ya. Ya, KKC itu saya udah anggap kayak keluarga saya pribadi sendiri. Kayak keluarga sendiri. Suka duka saya selalu Iler bos, iler bos hilap. Sedih. Keringetan. Oh, keringetan. Oh, mungkin ya. Kalau misal ya, ada misal perlu sandaran ada Rafli. Itu mah tiduran bos, kasur. Bukan kasur, saya pohon beringin. Iya, lebih gede. Bukan beringin, Parah ya. Kita Nggak lanjut. marah. KKC apa kok? KKC sebagai keluarga kok ya? Iya, keluarga, benar-benar jadi keluarga. Biarpun saya unek-unek saya keluarin semua sama grup KKC itu. Mau gimana pun biarpun orang julitin saya keluarin semua unek-unek saya sama KKC, sama ketua juga saya ini. Oh. Berarti manfaatnya besar banget. Bu, ya. Besar banget bagi saya. Sebuah keluarga kalau kata Iya. Mbak Ani. Tepuk tangan buat KKC saya. Mungkin Mbak Yeye, Mbak Yeye. Ya. Manfaatnya Mbak Yeye setelah ngurusin KKC ini sama yang bisa diambil apa sih dari Kang KKC? Potoknya nih, Kang Potok. Selfie. Oh. Juru keker. Juru keker. Manfaatnya saya jadi banyak dikenal orang. Dikenal orang. Terkenal Pak Yeye. Ada saya mencari saya. Pak Yeye. Oh, ini kue Kiki gitu. Mukanya agak kemari mukanya. Makanya kemarin kok. Agak kemari. Banyak dikenal orang, terus kita jadi banyak silaturahmi juga. Kita kenal sama semua orang nih, ya istilahnya kita kenal yang baik-baik. Amin. Silaturahmi juga yang baik-baik. Udah gitu aja. Ya, terima kasih Mama Dede. Ini gak acara nada dan dakwah. Jadi manfaatnya besar banget Bu ya. Pertama dikenal, jadi dikenal itu bukan cuma untuk pamer, tapi untuk silaturahmi. Kalau kita ada perlu atau orang ada perlu sama kita gampang. Juga kita dikenal baik. Dikenal baik sama orang lain. Coba Bu, Bang Rapi coba disapa dulu. Oke, Itu coba. disapa lagi nih dari G Ardia Bayu. Assalamualaikum misi. Bang Rapi suaranya pelan banget ah. Emang kurang kenceng? Kurang kenceng. Kurang kenceng. Katanya Bang G Ardia Bayu, Assalamualaikum, permisi. Waalaikumsalam Bang G Ardia Bayu ya kan. Terus ada lagi nih Bang, channel baru namanya dia. Mantap katanya. Terima kasih buat channel baru. Jangan lupa tuh di subscribe nih ya. Subscribe ya. Sanggaran Pauk Silaturahmi channelnya. Heeh. Terusnya ada Dede nih. Assalamualaikum, numpang lewat, sukses semuanya. Amin. Amin. Ya Allah. Terima kasih buat Dede ya. Terus Apa kok nih banyak Dede. Namanya Dede doang sih. Heeh. Ya, Terus banyak. dari Siva Zakia. Siva Zakia, KKC mantap, Sanggar Lain Ompok juga mantap. Terima kasih. Terima kasih. Jangan lupa ya di subscribe Oh, di subscribe. Ya, coba ulang lagi. Gimana Bang? Di subscribe, di Di like, komen, share, sampai Bang. Loncengnya, loncengnya, Loncengnya belum. Ulang, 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 ulang. Di subscribe, di like, di komen, di share, pencet loncengnya. Mantap. Assalamualaikum Bang. Waalaikumsalam. Kan kita punya koyokan Bang. Oh iya, gimana tuh? Sanggar Depok, belum habis, Habis. ulang, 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 ulang ya. Ikutin ya, Kompak, kompak. Bang, Buat ibu sama abang-abang KKC nih Iya. ya. Sanggar Depok belum habis, belum pulang. Lagi, Sanggar Depok. Belum habis, belum pulang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ih, si Umi ngikutin aja. Ini dari Bang Munawir Nawir nih. Katanya, untuk Bang Iyong, tolong Bang suara Bang Yatna naikin vokalnya. Vokalnya Bang Yatna. Naikin. Bang suara Suaranya. Suaranya. Terus saya dari Farida Ida. Volumenya kurang kepencet kali. Dari Farida Ida katanya mantap. Oke, terima kasih buat Farida Ida. Mbak Farida ya jangan lupa di subscribe kok. Heeh. Di Kang share. Dodol nih. Hah? Kang Dodol. Saya nggak percaya lagi. Yang Berani bawa dulu ya. Eh, nggak percaya? Saya. Ya, ini nggak percaya. Bawain dah. Sama, saya juga. Ini ada yang masuk dari grup WA nih nanya itu lambangnya KKC katanya apa begini? Ya ada apa aja tuh di lambangnya sih? Oh, berjabat tangan, berjabat Intinya tangan. silaturahmi. Silaturahmi gitu. Jadi Silaturahmi. kalau ada urusan nggak kemana-mana. Jadi di sini doang, di grupnya doang. Misalnya kalau lagi apa gitu perlu ah gitu. Ah. Kasih, Iya, makanya. Ada. gitu. Ya lanjut lagi Bang. Iya. Udah, Lanjut lagi, udah. lanjut aja. Seru banget kayaknya ya. Seru banget ini. KKC nih Masya Allah. Mudah-mudahan KKC panjang umurnya dah. Iya, amin. Banyak. Nggak bosan-bosan Nggak bosan-bosan. ngurusin. Lanjut aja Bang ke selanjutnya nih. Setelah tadi udah tahu kan tuh manfaatnya. Kita minum dulu. Pengurus kan minimalis lah. Bahasa itu pengurus itu nggak banyak pasti. Iya. Ya paling banyak 20 atau 10 orang kan Mas. Iya. Idealnya gitu. Pasnya. Ngadepin 9.000 lebih orang, hampir 10.000. Dinamikanya apa sih Bang? Dinamika yang dihadepin sama orang-orang segitu banyak kan tuh. Apa permasalahannya? Coba siapa yang mau jawab? Udah, yang ini aja lah. Wah, oh itu gini dah. Dinamika internal dulu. Dinamika di antara pengurus KKC dulu, Bang. Apa itu? Bang Yatna senyum-senyum aja. Tapi kalau misalnya yang agak-agak itu ya cit gitu ya. Biasa itu mah, biasa itu yang gitu biasa. Coba Mamang Wandi kalau misalnya kira-kira ada yang kurang cit gitu Bang ya. Siap. Cit gitu memang ya. Tapi ini bagus. Berikin lah. Tapi ini bagus semua kayaknya. Bagus semua ya. Dinamikanya bagus. Ya. Bagus. Gimana, Bang? Ya, kalau dinamika itu saya rasa di semua komunitas atau di semua grup itu pasti ada ya. Pasti ada. Apa riak-riak, ada yang Air. ya, ada yang dikit naik, ada yang ketinggalan gitu. Nah, Pasang surut ya Bang. Nah, kita berusaha yang naik jangan ketinggian, yang ketinggalan jangan terlalu kelamaan. Gitu. Ya. Jadi usahakan kita itu jalan bareng. Tangan dulu dong, keren. Luar biasa, luar biasa. Kata Mutiara kalau naik jangan ketinggian, kalau apa tadi? Kalau ketinggalan jangan kelamaan. Ya. Jadi apa, kita Lebih berusaha biasanya. jalan bareng. Gitu. Kalau misalkan ada sedikit apa ada tidak kesepakatan, kita berusaha untuk mencari kata mufakat. Kata mufakat. Ya. Meskipun walaupun akhirnya di situ kita dengan sangat gimana ya, sangat berani apa enggak nih gitu. Ya udah kita ambil voting gitu. Ambil oh paling mentok-mentok voting. Voting ya dari ya Demokrasi banget Bang ya. Iya, dari misalnya 18 orang kita voting. Karena memang keluarga sih Bang ya. Iya, ada A, ada B, yang A berapa, yang B berapa, ya udah yang terbanyak kita ambil. Berarti cara penyelesaiannya paling mentok voting. Kalau bisa diomongin, diomongin gitu Iya. Bang ya. Tapi nggak pernah voting. Nggak pernah voting. Pernah. Gua tuh pernah voting aja. Nggak pernah voting. Nggak pernah voting. Bisa diselesain dengan cara keluarga. Iya. Wes, luar biasa. Masya Allah. Jadi benar-benar KKC itu keren. Benar-benar wadah ukhuwah silaturahmi yang paling Benar, penting itu. benar. Banyak yang ngalah ya Bang ya. Wow. Wow, mantap banget, Bang. Agak menyengkram ya. Ayo coba dilanjut. Tetit gitu. Ayo coba gimana tambahan lagi Bang? Apa lagi Bang? Coba dinamika kalau enggak gini dah, cara ngadepin orang banyak segitu orang tuh gimana tuh Bang? Iya. Iya. Itu tadi SDM kita kan beda-beda, Bang Nopel ya. SDM apa tuh? Sumber daya manusia. Sumber daya manusia. Kan beda-beda antara saya, Po Yeye, Po Ani dan tim yang lainnya. Makanya itu menghadapi itu kan itu cuma 8 orang Bang Nopel. Cuma 8. Dengan sumber daya manusia atau SDM masing-masing nih. Berapa Saya orang? sama Bang Samili beda, sama Po Yeye beda, sama Po Ni. Ini kita hanya mewakili tim yang lain ya. Maaf ya, tim yang lain karena nggak semuanya. Tim yang lain terima kasih dah. Didoain mudah-mudahan. Yang penting sukses buat semuanya. Amin. Power, Amin. sehat juga. Amin. Dan itu. Jadi kita menghadapi dengan cara kita panggil. Siapa yang paling ngotot-ngotot, kita cara ngadepinnya gimana dengan cara kita. Jangan sampai ada marah, apalagi namanya emosi. Emosional boleh. Emosional boleh. Beda kan emosi pun, wah, emosional kan di hati. Gitu. Perasaan. Pakai perasaan aja. Emosional. Gitu. Jadi ujung-ujungnya udah, oke, kita ngikut dah. Maunya gimana? Bener ya nggak ada yang enggak, udah ngerti dengan cara kita berpelan-pelan ngomongnya itu dimengerti sama teman-teman lain. Karena kebanyakan orang juga begini begini jadi nggak kena-kena. Iya Mau sih, tujuan iya. kemana? Kita cukup 8. 8 orang. 8 dengan karakter beda-beda. Tapi bisa mengondisikan 9.000 Seluruh. lebih itu ya. Iya, itu aja. Jadi kita setelah jadi nih apa kita yang mau kita bikin, jadiin dulu di tim. Setelah itu kita perlu dulu ke WA grup silaturahmi. Kita nggak banyak Bang, cuma 80 lebih orang. WA grupnya? Iya, di WA grup ya. Baru setelah ini nggak nampung nih, baru ke FB. Gitu. Jadi nggak semuanya kita undang, hanya perwakilan anggota saja kita undang. Kita mau ngadain nih takjil atau buka berpuasa bersama atau mau santunan gitu kan. Jadi bahasan dinamikanya itu dengan cara kekeluargaan. Iya, Intinya. kekeluargaan dulu. Setelah kita deal dengan kata mufakat, baru narasinya begini-begini. Jadi diumbar baru. Diumbar. Berarti menghadapi dinamikanya seperti itu Bang ya. Iya. Di grup WhatsApp dulu. Betul. Baru ke Facebook. Facebook umum untuk Umum. 90 orang lebih Iya, itu. karena kondisi saat ini kan di masa pandemi ya, jadi nggak boleh banyak orang kalau ngadain acara. Iya, benar. Makanya kita di WA group dulu aja. Itu juga kalau ini kita jaga jangan sampai lebihan karena batas kan Bang. Kalau mau ngadain acara kita batas. Ada Nggak batas. boleh. Kita mengikuti protokol dari pemerintah. Oh, jadi taat sama pemerintah juga tuh ya. Betul. Benar banget. Itu aja Bang Novel. Iya. Berarti masalah dinamikanya udah dewasa banget memang. KKC ini Masya Allah. Tepuk tangan lagi buat KKC udah. Kenapa Bang? Hah? Baterai Bang, baterai. Baterainya habis Bang. Kebanyakan berarti baterainya. Iya. Ya. Lanjut Bang. Lanjut ya. Mungkin ada yang mau disampaikan lagi dari yang lain perihal cara menghadapi 10.000 orang itu gimana? Ko Yeye atau Ko Ani atau Bang Yatna? Bang Yatna dia juga aktif banget di KKC. Iya. Wah, ini pendiri dia. Pasti nongol Bang Yatna nih. Tapi dia kalau yang nyeleneh-nyeleneh, Nah. tapi yang kata-kata kurang enak dia baru. Wah, dengan bahasa dia. Berarti dia satuan pengamanan deh ya. Dia nggak boleh ahem. Langsung. Dia nggak boleh ngomong ahem. Sedikit. Ahem. Kan saya jawara mah cuma ada di dunia asli doang. Buset deh. Dunia maya juga ada jawaranya ya. Lah, ada. Oh, ini jawaranya ternyata. Macam-macam mau kasih dia maju. Langsung bla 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 kelar. Kalau di KKC dipanggilnya Panglima. Wes, Panglima Tempur. Bang Yatna. Nah, tuh, deh, berarti ada tambahan baru. Ngadepin Bang Yatna kan jadi Panglima. Panglima pasukan pengamanan media sosialnya KKC. Menghadapi 10.000 orang itu, Bang. Pertama saya pengen nanya, caranya gimana, Bang? Biar bisa Kondusif. kondusif seperti itu. Terus yang kedua, kesannya apa sih gitu selama menghadapi itu? Kalau di medsos, oh, itu ya 10.000. 10.000 orang kali Kali kopi gitu. Mik ya disalahin ya, Bang. Nah, Nah, ntar gorengan yang ngomong. di medsos kan istilahnya kita nggak ngeliat mimik wajahnya yang apa seseorang ini yang komentar gitu Aura. ya. Auranya kita nggak lihat apa sih sebagai Gitu kan. Tapi kata-katanya tajam, kita nyikapinnya ya kalau dia tajam kita juga tajam, kita istilahnya kita Ngimbangin. lah gitu. Kalau dulunya malah kalau masih kayak dulu nih ya, cerita dulu Dulu. Berarti kalau dulu tuh sebelum apa tuh, Bang? Yang lalu, yang lalu. yang lalu 2018 2019 itu. Nah, saya masih jadi di situ masih aktif ya, masih di admin juga, masih aktif di admin. Nah, kalau ada yang mau masuk nih minta konfirmasi ke KKC, kita buka dulu itu profil dia. Oh, berarti sampai stalker belusukan dia Iya, ke kita dalamnya. buka profil dia ada tuh nih, grup-grupnya dia apa nih, gitu. Jadi kita benar-benar kita apa? Detail lah kita. Detail, sedetail-detailnya itu yang dicari ya. Ini grup-grupnya apa nih dia nih? Kalau ada banyak ada grup nggak benar jadinya kan, misalkan ada grup pornografi, ada grup-grup yang ada yang inilah yang nggak bagus lah, nggak pas sama budaya condet. Itu kita langsung. Langsung keluarin. Iya. Biarpun itu udah di dalam KKC. Di dalam, udah di Udah dalam. di dalam dia ada Oh, nggak cuma di luar, juga sebelum dia konfirmasi udah masuk juga kan kita admin banyak. Ah. Yang misalkan dari admin yang si A nih apa si B dia masukin. Nah kita juga lihat dia lagi. Dia masih kerjanya gimana nih orang? Yang aja tuh udah buka, wah dia nggak bener nih. Wah, Berarti memang betul-betul berarti dia. kita jaga marwah condet, nggak boleh. Oh, karena yang dibawa ini ya, Iya. KKC ini kebawa siapa Iya. gitu, kampung Kita marwah kita condet, kita yang kita bawa. Kalau ada orang-orang model begitu ya, nanti kan merusak juga ya. Merusak semuanya kan. Banyak dulu sih yang kita tendang-tendang. Banyak. Bukan ditendang gitu. Iya. Ya buang. Maksudnya dibuang dari grup Iya, itu. daripada merusak. Terus kesannya apa tuh Bang? Kesannya apa ada biasanya apa kirim-kiriman ada nggak tuh? Apa dompet dongkal dodol dari yang abang tendang? Kalau itu mau ya tuh. Tukang nyicipin. Oh, dari nyicipin. Gimana tuh? Dari asinan namanya apa datangnya ke Poyeye. Enggak maksudnya ini kan Bang, kesannya jadi pengaman gitu. Jadi maksudnya kan abis bahasanya mengamankan orang. Nah itu kesannya apa? Apa pernah dimusuhin? Apa pernah diapain? Serangan-serangan dari medsos nggak ada, cyber nggak pernah ada ya? Sebenarnya nggak pernah ada. Nggak pernah ada. Loket atau nggak ada itu ya? Bang Yatna nggak boleh batuk. Hah? Nggak boleh batuk langsung ngeri. Batuk doang itu. Iya. Nah, apa tadi Bang yang di Poye? Ya kalau apa di KKC juga tuh admin-adminnya kadang-kadang ya, kadang-kadang kalau misalkan ada reseller gitu yang apa masakan makanan atau jenis asinan, kue-kue gitu. Kadang-kadang dia tuh untuk mencicipinya itu ke admin gitu. Jadi dibawain misalnya contoh ada yang mau posting asinan gitu ya, itu padahal kita nggak minta gitu, tapi datang ke admin, Mayeye ini kita ada asinan, tolong dicicipi, dibagi-bagi ke admin yang lain. Asinan enak maksudnya? Asinan condet ya, ini dicobain gimana rasanya. Nanti kalau emang apa rasanya enak, bagus, nanti diposting gitu. Nah jadi apa, Mayeye kadang-kadang nyobain asinan. Berarti enak juga jadi admin Facebook ya. Ada lagi yang apa? Masak Besok-besok Pak Yeye nasi panggil kebuli, saya. Nasi kebuli dimasak, baru makan matang nasi kebuli dibawa ke Po Yeye. Ah, Po Yeye di nasi kebuli. Po Yeye, nomor WhatsApp-nya sih. Kalau besok saya temenin, kalau mau nitip saya temenin. Biar nggak ada laler. Saya itu tukang jajan juga. Kalau nggak tukang jajan nggak ngerti itu makanan enak. Iya benar. Kalau misalnya nggak pernah jajan gimana? Bukannya enak semua. Namanya dibagi. Berarti memang harus tukang jajan juga ya. Jajan juga. Po Yeye juga tukang jajan berarti ya. Iya. Bang, oke, kita bacain dulu ya Bang ya. Aduh, baca lagi coba Bang, ada yang nyapa-nyapa Bang. Ada yang nyapa lagi nih dari Bang Munawir. Kayaknya demen banget sama Bang Yatna nih kayaknya nih. Dari grup KKC saya tahu dan kenal kue jongkong dari Bang Yatna. Influencernya kue jongkong. Influencer. Jongkong men, jongkong men. Jongkong men. Influencernya kue Bang Yatna. Keren ya. Soalnya saya nih Aweng. Pertama dari Babe, kedua Bang Yatna ini setiap apa di WhatsApp status kue jongkong terus dicari. Kue jongkong. Tapi saya sih belum pernah ngerasain yang dari Bang Yatna. Lah marah banget. Lah rumahnya deket, Bos. Bisa banget. Bang Yatna Mega ada di rumah. Saya temennya. Kuenya. Iya. Ini dari ada lagi nih ya. Makasih Bang Munawir. Rita Mulia. Rita Mulia. Sukses. Bang Jonggol tuh, Bang Jonggol. Orang Jonggol. Ayo. Bang Jonggol itu ya. Bang Jonggol ya. Sukses terus Kang Aceh dan Sangaran Nongpok. Terima kasih. Terima kasih. Nah, kalau nggak ada dia nggak ada saya. Emang dianggap? Emang dianggap? Ya, alhamdulillah masih datang. Alhamdulillah Bang Raisin anak pungut. Jangan lupa yang di rumah sudah pada subscribe gitu ya. Lah kita. Maknya ya. Nah, ya terus dari SNB Project. Mantul Bang, diskusi menarik katanya. Terima kasih SNB Project. SNB. Itu kalau boleh jangan lupa ya di-share di grupnya, di apain Bang? Di subscribe, di like, di komen, di share, di pencet loncengnya bebek. bebek. Ya. Siap. SNB apa tuh? Kurang tahu deh tuh. Boleh dah Bang di komen di ntar ya apa sih SNB kasih tahu Project. SNB apa ya? Terus. Sama apaan sih yang di pengen yang dikeluarin gitu, Iya. kalau misalnya baju boleh kirimin sekodi. Banyak kan. Iya. Sama bangsa yang lainnya juga boleh ya. Apalagi Bang? Ada lagi. Terima kasih SNB. Ini Empok Neneng Hayati. Oh, Neneng. Hidup Panglima KKC. Terima kasih. Empok Neneng Hayati kata dia. Terus ada lagi Bang Jainab Dede. Lestarikan terus makanan khas Betawi jangan sampai hilang. Oh iya betul. Benar. Bang Jaya apa? Bang Jainab Dede. Bang Jainab Dede. Ah, Bang. Itu Bang apa Bang Pok? Kurang tahu deh. Tanya. Kurang tahu deh tuh. Empok apa abang sih? Jainab Dede Oh namanya. Jainab Dede, Empok berarti. Empok, ya. Oh, Jenab ini. Bang Jenal. Oh iya. Jainab. Nggak bisa baca kali dia. Jenabwati. Setengah-setengah. Jainab dulu. Nih, saya aja yang baca baru komentar-komentar segini aja udah puyeng, apalagi Empok Aini yang ribuan. Ani, Po Po Yeye. Ani ya, bukan Po Aini, Po Ani. Po Ani, Po Yeye, Bang Salim ini, Bang Dede. Nah. itu yang bacain segitu Ribuan. Jempolnya pada gede, Bos. banyak. Coba jempolnya, Bang, jempolnya. Dia sih kan teman kapalan. Terus kata Po Neneng lagi, apa benar kalau masuk grup KKC itu diseleksi dulu? Iya. Betul. Betul. Tadi ya udah disampaikan, boleh ntar diputar tuh ya. Iya. Di sebelum-sebelumnya. Ya. Iya, ada Ahmad Fahmi, sukses terus selalu buat KKC. Amin. Pertahankan budaya Betawi. Amin. Terima kasih. Ya. Ya. Jangan lupa, siapa tadi? Yang mana itu? Bang Fahmi ya. Bang Ahmad Fahmi. Bang Ahmad Fahmi yang Ahmad di rumah Fahmi. sudah pernah nonton, Bang. Share, Mudah-mudahan tahun depan pergi. Ya. Pergi haji. Pergi ke mana aja. Iya. Ya, terus ada Pok Neneng lagi, tolong dijawab ya. Tadi udah dijawab, Pok. Tadi udah dijawab yang tadi tuh. Apa benar kalau masuk grup KKC itu diseleksi dulu? Bener coba Bang diulang lagi boleh Coba dong? diulang lagi, Bang. Jelasin. Bang Sarmili atau Bang Deden atau Ada Bang Ani. Po Yeye. Pada penasaran dia. Apa intinya apa? Apa sih karakteristiknya sih? Iya. Iya, ada karakternya seperti apa kata dia? Iya, apa sih Bang? Untuk masuk grup Facebook KKC memang kita mensortir gitu. Mensortir. Nah, jadi Selektif. apa di waktu pertama kali dia like masuk ke grup Kampung Kita Condet, di situ sewaktu masuk ada pertanyaan. Jadi kita seleksi dari jawaban pertanyaannya itu. Jadi kalau pertanyaannya itu benar, Terus kita seleksi lagi dia tinggal di mana, terus apa mau bergabung di KKC-nya itu untuk apa. Nah, itu baru kita izinkan masuk. Jajan atau enggak? Berarti yang nggak suka jajan ya boleh masuk. Ini ternyata dikit ada dari grup WhatsApp nih. Bang Sarmi ini suka nge-share menarik tuh. Jadi foto zaman dulu yang sekarang udah berubah. Misalnya pos Jadul. Pos apa waktu itu tuh dia foto. Jadi yang dulu orang zaman dulu yang pernah lihat nih gue kayak di mana nih gitu. Yang sekarang udah berubah tuh kita semua. Berarti banyak Menarik juga juga. Fotonya dari mana tuh, Bang? Apa kita memang sengaja menghimpun foto-foto lama khususnya di lingkungan Condet, seperti foto di Jalan Kekeran yang dulunya Gang Kekeran. Kekeran itu terakhir saya foto itu di Jalan Kekeran. Jadi banyak yang nanya kan, Oh iya. foto itu di mana? Itu di Jalan Kekeran. Jalan Kekeran. Jalan Kekeran, ujungnya Kekeran. Itu Jadi, sebelumnya tahun berapa tuh Bang kira-kira itu tuh? foto tahun 90. Itu masih ada kebon kanan kiri pohon salah. 90-an ya? 1990. Ya, 90 mah 90 Iya. bisa berarti zaman bisa. Nih, oke kita lanjut lagi Bang ya baca ya. 19, Nih, dari Assalamualaikum Bang. Waalaikumsalam. Sinyal, sinyal. Ya, oke. Ya tadi agak sedikit gangguan. Gangguan teknis. Terus ada Malum rumah nggak rumah. Ternyata Empok Jainab Dede ini empoknya Empok Yeye. Empoknya Empok Yeye. Baru kagak ngomong dari Gimana tadi. sih? Terima kasih Empok Jainab Dede. Emaknya namanya Jenab, adik anaknya namanya Dede. Oh, jadi kenapa kan nggak dijelasin? Ah, berarti saya empok, maaf ya Empok Yeye, saya kagak tahu. Ya, Empok Jainab Dede. Makanya belajar, biar tahu. Empok Dede namanya ya? Emaknya namanya Jenab, anaknya namanya Dede. Nah, bapaknya sama bapaknya. Banyak. Terus. Nah, Empok Jainab Dede, terima kasih. Jangan lupa di rumah segera nonton. Di subscribe nih channelnya nih, share ya. Terus apa lagi Bang? Terus ada Pok Neneng Hayati lagi nanya kalau grup WA-nya gimana? Grup WA-nya tuh Bang. Grup WA-nya gimana coba? WA-nya. Kalau mau bergabung di grup WA silakan, tapi itu tadi grup WA ini ajang silaturahmi, beda sama grup EBI. EBI itu untuk jualan, dagang atau apa boleh, tapi di grup WA hanya silaturahmi. Info apaan tentang condet, kita ngobrol, silaturahmi intinya itu aja boleh di Berarti WhatsApp. asli secara asli gitu ya, Iya. lebih tepatnya secara langsung. Iya, Tapi kalau FB umum itu untuk buat pemasaran terus Iya. untuk silaturahmi dan sebagainya. betul, itu aja. Kok Itu aja Pok E. Terus ada lagi nih dari Pok Nurul Jana, tetap kompak, sukses selalu buat KKC. Amin. Amin. KKC semangat KKC. Ini Nurul Jana gendut apa kurus? Lah kagak tahu deh tuh Coba tanya Nurul Jana gendut apa kurus? Tuh buat Ini Empok ada ditanya tiga. sama Bang Deden ini. Ada dua macam ya? Yang mana tuh? Jangan gitu Bang, yang makan dua piring apa sepiring? Oke, berarti ya. Jempol apa yang tinggi? Yang nggak pernah jajan. Ya, Empok Nurul Jana. Terima kasih, jangan lupa di rumah selalu pada nonton tuh. Ya, Nonton. Oh iya Bang, udah, Udah. waktunya kita udah 2 menit lagi. 2 menit lagi. Tinggal 2 menit lagi. Nah, waktunya. langsung dah kita tutup nih berarti terakhir nih Bang. Pertanyaannya. Harapannya buat budaya sama condet nih apa? Satu-satu Bang. Nah. Dari Bang Sarmili, Bang Deden, Bang Yatna, Ko Ko Yeye, Yeye. Ko Ani. Kok aneh? Kita dengerin masing-masing. Harapannya Harapannya. untuk pol budaya dan condet ke depan ini bagaimana sih? Yang dibayangin tuh kayak apa sih? Ya, silahkan. Ya, kalau harapan saya ke depannya untuk budaya khususnya di Condet ya, mengingat isunya juga lagi menghangat ya tentang SK881. SK881, ya, Condet destinasi Condet wisata. Destinasi wisata ya, semoga untuk tim-tim perumus dan yang lainnya yang mendukung destinasi wisata semoga berhasil. Amin. Bisa mengangkat harkat budaya Betawi Condet. Condet. Demikian kalau dari saya. Oh, gitu. Harapannya sih, kalau saya kan memang di Facebook kurang ya, tapi di WhatsApp saya aktif. Jadi ayo siapa yang di tentang kuliner buat ya tadi kayak geplak, wajik, tapi dia sendiri yang bikin, silakan masuk gabung di WhatsApp Condet KKC ya khususnya, biar nanti kita kalau ada acara tentu kita langsung, bukannya dari orang-orang, tapi dia sendiri yang bisa bikin. Itu aja. Langsung berarti dia. Langsung di WhatsApp. Ayo, Bang Yatna, harapannya buat budaya sama konten ke depannya. Harapan semua ya, mungkin ya, kita balik lagi ke marwahnya KKC. Marwahnya KKC. Itu kan emang ya udah. Kira dideketin sudah jadi gede ya. Marwah KKC. Kembali ke marwah KKC yang emang udah disepakati ya dari aparat pemerintah juga udah disepakati kalau kita ini di KKC ini bergerak di bidang kuliner, jadi fokus aja di kuliner. Kulinernya Betawi Condet, tapi juga harus difasilitasi sama KKC ini. Misalkan anggota mau jualan apaan, jualan A, B, C gitu, harus difasilitasi sama adminnya, pengurus-pengurus KKC ini. Fasilitator gitu ya. Iya, fasilitator. Jangan cuma posting aja di itu tapi nggak ditanggapin kan. Dibeli juga kagak kan gitu. Harusnya kan Jadi harus ada tanggapan. Harus tanggapan gitu. Welcome Jadi to emang nyawanya KKC itu ya adanya di kuliner. Sampai kita kepikirannya bikin aja ngapa sih, penyelenggaranya KKC kampung kita Condet, tapi bikin lagi kampung kuliner Condet gitu. Jadi ada jadi tetap aja ada Jadi bentuknya kampung kuliner Condet. Gitu. Seperti itu ya. Gitu aja sebenarnya. Jadi ada wadah jadinya emang. Ada wadah. Oh, jadi kan emang kita disuruhnya ngurusin kuliner, ya bikin aja udah kampung kuliner Condet. Kampung kuliner Condet. Bisa. Mungkin ada datang. Ya, mungkin Pak Yeye. Wah, ini kok sini. Ini nggak nyampe nih. Ayo. Nyampe. Nyampe. Berarti kembali ke marwahnya orang Condet ya, ke marwahnya KKC berarti ya. Untuk makan kuliner. Soalnya saya sampai keker ini. Keram. Ayo, ayo. Amin ya udah amin. Ya, harapannya mungkin dari KKC ini apa sih, atau dari Pak Yeye buat KKC, atau dari Bu Yeye buat Condet? Nah, budaya. Kalau tentang budaya sih ya banyak ya, soalnya kan banyak banget, ada banyak Condet tuh, oh, banyak komunitas segala macem ya. Jadi kayak main saing-saingan sih, tapi sebenarnya sih kalau di KKC jangan saing-saingan ya, semua biasa aja. Kita Tapi untuk kebaikan siapa ya. aja mau, oh, kita welcome siapa aja yang mau yang nge-share kuliner, nge-share kayak semacam tautan atau apa, kita terima semuanya, asal itu postingannya yang baik gitu kan. Tapi kemarin ada tuh dia jualan, terus dikomplain sama pembelinya kan, dia nge-inbox saya, dia bilang gini, ya udah nggak usah diladenin, biar aja dia mau ngomong apa, kita nggak usah ngeladenin. Kalau kita ngeladenin kan jadi panjang tuh. Kita juga dia ini sendiri, cuma dia soalnya dia bilang gini, dia kata penipu, masalah dia beli apa gitu kata dia kan. Oh, beli. Ya, mungkin di skip aja, harapannya aja, Pak. Harapannya aja. Kalau kesana kayaknya terlalu panjang. Ya pokoknya gitulah. Pesan-pesan aja, Pak. Yang terbaik aja lah buat KKC. Ya, pesan dan pesan. Nah, berarti apa harapannya apa tuh? Yang terbaik buat KKC begitu. Bisa jadi apa? Kompak. Oh, kompak. Ya, terima kasih Bu Yeye. Baik, selanjutnya Pak Ani mungkin. Izin. Ikut dong rapi. Amin. Amin. Harapan boleh sama. Boleh sama. Apri. Amin, amin. Boleh sama. Jadi kan menguat. Kalau saya pribadi, Kencengin. Udah nggak Sedih ya. Pelan. Kok jadi sedih ya kalau dia ngomong ya. Coba ambil telak dulu. Jadi makin kencang. Iya. Kencengin apa udah bangun sih. Mau kalah. Ya. belum makan. Kalau harapan saya KKC tetap ya kita pertahankan silaturahminya. Amin. Amin. Oh, Lebih baik lagi harapannya. baik untuk kedepannya. Ya, Sukses Baca terus lagi, buat baca lagi. KKC. Baik dari yang terbaik ya. Itu kalau lebih baik dari yang belum baik jadi masalah ya. Baik. Lebih baik dari yang udah baik. Udah baik. Oke, kayaknya malam hari ini seru banget, sampai hangat banget nih kita ngobrol-ngobrol di Sampai kopi habis, Bang. sampai kopinya habis. Sampai hangat, sampai keringetan. Sampai kopinya habis. Karena ada lampu terang banget. AC-nya ada. Iya. AC alam ya. alami. AC alam. Udah kayak anak ayam ya bang? Ya, mungkin saya pertama nih dari Sanggaran Lempong Silaturahmi mengucapkan terima kasih Terima buat kasih. para rekan-rekan keluarga daripada Kampung Kita Condet yang udah bersedia untuk mengisi di podcast ya, podcast live streamingnya Sanggaran Lempong Silaturahmi dengan tema musik nih kita. Musik, Musik ngobrol apa sih, Bang? asik. Ngobrol asik. Nah, ngobrol Ya, asik. jangan lupa yang lain juga diapain? Subscribe, like, comment, share, Dipencet loncengnya, Be. Benyek. Ya, terima kasih. Mungkin kita budayain semuanya. Kalau ada salah-salah kata mohon dimaafin. Mohon Kalau dimaafin. ada yang kurang mohon diingetin. Heeh. Boleh komen-komen tuh di bawah. Komen-komen di Ya, bawah. yang selanjutnya mau apa, boleh silakan di bawah. Atau Oh, mau iya. komen ke KKC juga boleh. Heeh. Di Facebooknya silakan. Terima kasih yang udah nonton. Terima kasih yang udah nonton. Terima kasih yang Sanggar udah nonton. Depok, Iya. belum habis, belum pulang. Ulang, ulang, ulang ya, yang kompak ya Bang ya. Kita. Bang, bang, gua belum masuk, Bang. Oh iya belum masuk ya. Assalamualaikum. Ayo dong, ayo. Sanggar Depok. Belum habis, belum pulang. Kita udahin semuanya. Ya. Ya, terima kasih, kurang lebihnya mohon maaf. Akhirul kalam. Kalau Allah mau Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Condet. Condet. Oke, candet, candet, candet. Ya, udah matiin aja, nggak usah pakai diputar. Condet. Terima kasih. Ntar lo, ada ini apa penyerahan sertifikat dari SIM. Dicopot Kasih lagi. merah ada di.